Här Minister, virun zwéi Méint hu mir Iech e Bréif geschriwwen, fir ze froen, ob Dir bereet wäert, perséinlech mat de Stroossenengelen ze schwätzen, fir ze kucken, ob een hinnen hëllefe kann. Bis elo hu weder mir nach d'Stroossenengelen eng Äntwert kritt. D'Stroossenengelen si viru 5 Joer op privat Initiativ hi gegrënnt ginn a si hu leider ëmmer méi Aarbecht, well de Besoin do ass. Si versuergen e puer 100 Familljen an eenzel Persoune mat deem Néidegsten, an dat reng mat Hëllef vu privaten Donen. Duerch déi grouss Demande stousse si lo un hir Grenzen a riskéieren, net méi weider kënnen ze man. Duerfir nach eng Kéier eis Fro, Wäert Dir bereet, perséinlech mat de Stroossenengelen ze schwätzen, fir ze kucken, ob een hinnen hëllefe kann? Merci. Merci, Här Weidig. Sou, merci, Här Weidig. Ech krut dohanne gesot, du kéints jo ganz kuerz maachen, kéints jo einfach Jo oder Nee äntweren. Mee ech mengen awer, ech mengen awer, ech mengen awer, datt d'Äntwert méi verdingt. Ech géing virun allem gären all deene Leit, déi benevol oder professionell sech engagéieren, fir deenen Äermsten ze hëllefen, vun dëser Plaz e ganz grousse Merci ze soen. Op där anerer Plaz wëll ech Iech soen, datt mäi Ministère d'Stroossenengelen dëst Joer zweemol gesinn huet, hinnen och erkläert huet, wa se systematesch hëllefen, wéilten, wéilten hunn, dass se sech dann un d'Konditioune mussen halen, déi d'ASFT-Gesetz virgesäit, dass dann och zu enger Konventioun ka kommen. Dat kruten se erzielt. An dodriwwer eraus och, wa se punktuell Subsidie fir konkret Projete wëllen, da kënnen se och do Demandë maachen, wéi aner, aner, aner Acteure vum Terrain dat och maachen. Dodriwwer eraus ass et esou, dass d'Stroossenengelen och vu mengem Haus, vum ONIS, vum Office national d'inclusion sociale, 3 Posten zur Verfügung gestallt kréien, sougenannten TUC-Mesuren. Dat sinn Travail d'utilité collective, déi se dann zur Verfügung gestallt kréien, fir haaptsächlech dann hir Livreuren, déi da mat de Camionnettë kënne fueren, kréien se dann och vum ONIS zur Verfügung gestallt. Fir Iech elo konkret op Är Fro ze äntweren, Soubal ech eng Demande hunn, wa si mech nach eng Kéier wéilte gesinn, ech war der Meenung, dass all dat ofgedeckt wier, well se all déi Informatioune kruten, déi normalerweis ASBLe brauchen, fir eebe kënnen vun Hëllefen ze profitéieren, déi se vu menge Mataarbechter, wéi gesot, gesot krute während zwou Entrevuen. Wann awer do de Minister nach eng Kéier sollt gebraucht ginn, da steet deen natierlech ganz gären zur Verfügung.